cha Crown Paints edu kenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo eyweranga ne duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbota hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi huko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Jumatatu ili tariki 15 na Mutinyi niyo gatano rimo mwaka 2025 kidero chinsa angaisano na mone nusu gachiamo gaso mutandao nigo utioka talia sobe kurinde magega yo mu Deputy Inspector General wa Nyanyimbo Eliud Lagat gwetigia emiremo ikia bange baba bakwiburia sekenya muri raso mutandao nga stepping aside ekina kibate banga ya stepped aside na wega abandi bakubura ingeta bauti gati ya resigning no go step aside nererie mwancho muligere nanchi na ribori ngo kubori bono iganga asekenya muriro ekero batebire ngo mu Deputy Inspector General wa Nyanyimbo iga step aside in community etabauti ya stepping aside na resigning kolengana no kumanya kwao nererie sangango nanchi na ribori ya nasema goroba ya bono sensemi go sase nambiyera se screen gabo tobe to kuligeria chimesmes chao gatigati ya mangana ya go seye kyonga mwanchu muligeri bono asensemi yebimanyiro no minto Wilson Makori nchenkoro kwa Authentic Dennis Ouru na ya naro ngochiko koletera ase kyonga chinsa ibere certificate chabere njiko kwa Maigoraria service ya social services echitu apply the chatri ni renjanya go janga go ikoyo irana se municipality osaine riuri rube omba ko irana okongusana na gatia bana boda boda kwene kigwa asomo chiokeroka mulinda na chitaka sira nerindi na chitaka nyore shita ombe tukuna nyona nyori kingoma anandara nara turundagira baka chama tebere kurwa ebunge ya Nyaribari chache kuboli ya gosirwa ona muna wana kanyora karaga sini ne to komigerani paka abantu bange to kongana muna ga mchengo nsa to kongana boyo maroga babutambe mnansa ali to kiro monta nektari abamenyi bakitutu chache sao tikogokerokoro sigwa gwepara chinsemo chia kioge Karibu bono nkumanya so weekend chakira sensemeri ya kitutu chache ansaba menyibe sub county ya Marani bachakire obusaba Nyanyimbo kurwa se sub county ya Marani bachakire obutuki asege korwa asomosa choyomo anyorete chingo mana gosirio ubugima bwaye kare omuchoyomo asensemeyo muberoye nigore ase enkendu ya Marani ne amate ya nyagosira nigo yaburirie serikali gweswana nigati eliyo kwene kinga oboene ngutoka bore kubwatekana nega kore kyo botutukano umurikyo ito Daniel Ontiri namange igoro yoroboti yoru
Asividiga hasi mitandao ekorokia nyegusira Douglas Ojwang Momanyi kagosusurwa kagosomerwa na osibire chingoli hasomote welipera isiko momwa matoye na vera toke ntoko iro ai wigana nyenya bona ngoko nyenya tuli nyenya mano nyomo ingai kumia jirege jenga nichino moberu mo uyo magae osirete bwe mubwaye kubwatekana n'ekingoma ategeretwe n'abakagirwa abanene akingake hagetigwe hasenye gitari helio konyorobo wenia mwana to kegisire mwana kabura akatisa kuona ngana bwako kwana bunore kuna ibo ingana yagendere kungusa ebirengererie binge hase mitandao na sebonge ya kitutu cha North abange bagogikiria egekore keiga kubwatekana nayo litukulia lero nigotwikirana hase nkaya ime yewodi ya Munyerero na mayenda nigabwatetense kubwatekana nugukwa kwaye korengana no morgiyo nyegosira Susan Ojwang mwakoe nigo habolete kuroenka magoroba chingaki haringe kuligwa akame na gokonya hasi chigasi chinde chanka weka chingaki bachita konyoro roboti chingaki ebikoro byegwekanete bunanere ogendrete gususurwa mama toye gatindete yaringe saa moja nari bluete chiro ngachanga sangitayo ngoboli abana ngakitato mina tayo atara kamaiga bagonte itaracha inkakama ngatayo muisio monenga kanya kwale kaliko bono akaleka ngakamanga kora ngasangi urugire ngamataikarango omeno akakaranga tukaragera tukarara kera twarara cyaba karibu saa 3:30 cyari saine mama mwabo kondangirinje wande nubwete bikuru ngo mutayaya tingi bwetinje bikuru wande bane bikuru ngo kurubire kuri ngumbuye lakini bako kongonte bintu atarachi kunacha narukuru ku Kennedy ugo cyo goteba bamwaba muraire umwana uiteru tandira arugeto mungino uyu kera naigwete igo ngasoka ngatwa kasangi n'abana basokire siko tukaminyoka guchiororo kera twikoro tukasangi naitire esibira amagoko n'amaguru arali tense tari gukwana umumuroyo mogota okosire agosete nchengatene nensemo mama mwabo gocho kumubuli puyi gakingi gyakorenta bwareba mama mwabo oteba mwano ye tanya kubwatiranigwa asobusalia bwangenche ndonsi kurwasa matukamaga na mamocho omwano ye abekeretwe yekomeza omongena wenkeyo uyoro mwamatoye nagoitwa nigarenge yobolimo tana kawasirunda sekenyuro nande munakinega nonye mbu muture titanya kurunga wosire munakine gatamaiti abisio mugambia seberete ngogosire mwana uyo gakinonye na magosa bakumuteba ama ene pia se nyasaye mwana uyo netagose tigoso korengana no roboti rukumano agose postmortem nyagusira nigo hasirete bugemo bwae kubwatekana ne chingoma chigentegetu hasi chinsemo chinyinge cyomubaroye no kubolia kwabo konene no mubaro umonene wabakagirwa abo batigire batarabiko byara ubube baroche buna ikina kyabo nigo kyaombiwe nabo bisa bobotuki bobosalia wekeraboniga ewikingi mayaire baite to mondo no mondo baitete eba muite to eritukoria rengeria chuma musi maragoba pako muita bagote banga bamonyora karo musali bono nduma idinga monto mutakada igutwara kiaye yararekana nga ebago itase ngenjo baroche nga muchiori to ikwenyara bari eri muswati otigaire nga sta yara baire bacha abagawikira boni gabanda batarategere westebwe deos asensemende omukomanda bobanyimbo ase sub county ya Marani John Kimutai achinga kicho nigasanga negeteseni kyagetembe oenekia egekorekyo otayabuna engane yo tera ombigwa namba gendrete numukia bokoligia nakobeka byara bakagirwa abo abangi babo batamete nabagendrete koligigwa. So far the file for Madam Alice is ready and has been taken
to the DPP. The other file, we're still working on it. We have one suspect in custody. We are holding under miscellaneous application. The other suspects are still on the run. We pursue them as we are also closing in on the case. Nkurbaterega seni kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii letera nenguru kwa Daniel Untiri. Nengana yo mwichano mono mwanchu murigereria karondo cha sense meriende mo director ne Avila Kariri Artisan Natush rabundo che bagote bangira ndie asabantu bakuru kujuanga mbabu ate bahati gusimba buati bahati kurende no kwegena gwitunge serikali ne bwati gentekyo nabayigo mugusi ekyo negento kere getarikia especially a story bunege sako togotigana nayo togenda sense moya irondi eyire meanyari bari chache abwase chiamate ibere chikendete kubuli ogokonya gusogosirwa kurwa asabantu babwato kuganio kuya amate eyamone yomugako yunge oyobere kurwara asigeka kimyaka 30 kubwatikana no mubasukano bwe para anyorete nabo igasense moyende nenka yomugaka chebita oyinero ganityo bokonyi kubwatikana no kurwara asigeka kimyaka 3 asa amagoraye yendokerere gutasoka eliyo kwerigeria umurikyo ito Gabriel Nyakundi namange Tiamate ibere kruansi kenyoro keirondi ikigotoka sewodi ya birongo ebunge nyaribari chache county ya Kisii nigo cyaganiriye obokonyi kurwase abasamaria abayam kurengana ni amate y'umugaka uyunge nigo yerera na butebabuna nigo mugako yoika anyorete umubasikono bwebara imyaka 30 yetire igento kyamwiriretere kutubeka enibo enyinge Ndazitakanyora cyane nabacandike tukurwara ingomoke nari ingomoke urabeire imyaka mingi arwarete muna arwarete nazitakara arwaribu bone gachigaikira chibesa chikamina nekera cyane hataga stentinde iri akarwara iga chinde cyabarire imyaka itarimeke umuntu nayo nayo cyacyangiye cyamuhitire igento kerete barabuo kutigara batabwati enibo asichinda cyanyarete kubatalera koita omurugi oyem umuntu mintolende bakabeiro uri kumurinda nakitakasira nerende nakitakanyore shita chinda nchyabayatalirete chikabali no mwaka naboni go mwaka nawe ate chinda chire nyumba yaye tahugete Boigo ase enka y'umugaka chebitani gonere erera na kuganio bokonyi kubwatikana no guchaka kurwara imyaka 3 yetire igento kyamwirerere gutanyara gutsoka nenyakurwasi nyumba bayiri imyaka 3 abunda ariko kutara nari kutara narenga nanyaka tambi sana ndende bana ngashanga Ono niyo minto kandete ndagira bana ko ngereriga ngaranga tinya kuboka bana mbutu kunanya na uri kingoma bana ndara nara turundagira baka Asebo igo baganiriye abaraya nene mono omubunge bwensemeyega yenyari bari chache umuske zaijanda amo no mu women rep county ya Kisii umuske Doris Donya Toto amo no mugavana we county ya Kisii umuske de Paul Simbarati wesokya eriko basira Namba yango sahibi no muri yamena sila abana nabonde ulo kinanyali serikali monko no yora rwari matuka mange katika nata gitinyo ndi ukubwa twamwe nyagitari kakino jingatara chinja twanga tsabesa kali kali kieto konye kali kali akabuna aba rindi bakonyo andi kintu kene kerega kuna bono roje nyumba ya mbeire ngenjeje neta bategera kali ata akajidi nyumba ingi yake erinda nyoreka bakomenya asukodi matukaje nara sikimyaka yaje singa kikoje serikali yeito bakitokonye mna saidi cyanda nitikansura gakitokonye nderi umugako yo gakubeke cyabwa sare endo umukigwa osiri gukereka mugakitokonye nenyomba teyo n'abana baye bona bagwata abana bakonde school mbali kirigasi ni bari wabo sabakora
nigo emanyikaine buna nigo abanyaribari bare abantu abasomu mono kurinde nigo yorokire buna nigo abantu abangianene mono kurwa sorogongore garwa nyaribari bagenderete gucandeka na kurwara amaroeranene mono chinda kutoka ase binyoro bunebiga yatigere ko baliswalirinene guciase abanainchi anene mono igesa kukyomugosi kingo reporter ya egetaseni bwanchete kyande gikumi kyagitembe kurwa sebungega ya nyaribari chache county ya Kisii nchenkuru kwa Nyakondi Gabriel. Kaiguete bana Gabriel aguturiera abo kabisa ng'abanyaribari n'abantu abasomu nturakana twanjiranire abatugi b'ekyombe ky'amabere kurwa ase bunge ya West Mugirango nigo lero banyora amaegerio iguru buna barachi kugendereria obulimi bwabo nobuiga nobosemya bwa rukurwa ase kyombe kiriya Kenya Daily Board ase bali bataraswa ase byombe basabirwe ko eswanania guseko swa ase byombe erio erikonyora obokonyi kurwa ase serikali ase nchira enyororo asamange robotioro no murikyo ito Fatgada Gisemba. Abatugi b'ekyombe ky'amabere imeye bunge ya West Mugirango abo boigo bari ase byombe gose cooperative nigo bairwe amaigerio henchira yabo barakinie rigasa ryabo. And it means these farmers must increase the volumes of production to see how you can help these farmers increase their production, and this is what all the trainings are all about. Amaigerio ayaiga nigo agutanganwa na ikyombe kya Kenya Daily Board bwase basabire abaremi abo bataraibwatirania ase cooperative wakorabo erio kogenderera konyora amatunda amange kurwase serikali. So ile tunajaribu ni ensure that we produce clean, quality and safe milk. Ingine ile nimesikia director akisema ni issue ya cooperatives and the way to go ile yenye tunasikianga tukisema pesa mfukoni inaanzanga watu tukienda kwa cooperatives ndio mnaweza ongelea bei yenu mzuri, ndio maneno yenu inaweza ongelelewa hata huko juu mzuri mkiwa ina cooperative. Unlike saa zile kila mtu unauza maziwa yako moja moja. Omo director o Kenya Daily Board Omoske Josephine Mora Omanwa nigo atebire amaigerio ajaiga agocha gokorekana ase chibunge chonsi inye gochakira rero West Mugirango, North Mugirango, Kitutu Masaba aboigo ebunge area ya Burabu ase boigo bausmika emete egati yabo chi avocado chekerero ase chisukuru ibere kira ebunge asomo director oyoiga asingireire buna chingaki omurayo bwenze arache kuyetarira county ya Nyamira nigo umunyamira arache konyora omweso wetrase ukwagachwa wekrimari. Tukiwa na industrial park tunahitaji factory ya avocado, tunahitaji factory ya kirimari ili masiwa yetu tunapima, avocado zetu tunapima. Hapa nje tutapata hiyo pesa? Si president ndiye ataleta hiyo pesa? Sasa nataka munisupport mwezi wa 10. Nataka kuleta president kwa mambo ya dairy farming, ninataka kuanzisha kirimari kwa kaunti yetu ya Nyamira kila ward kwa 2020 tunaenda kuanzisha kirimari. Ase skuru ya sasati nigo serikali ye kaunti ya Nyamira basegetwa kubwatirana na Kenya Dairy Board erio gusira chisukuru asokwena na amabere ase serikali ya Nyamira bateba tayare nigo bebangire. Tunaona kwamba hamjaweza kujiunga katika ile school feeding program, and I would want to invite or extend our invitation to you to come on board so that we can have a discussion on how we can do a school feeding program, of course in partnership. We'll show you what the other counties have done. May. So tulianza na kufanya public participation katika kwa mashule, tukafanya public participation kwa mwezi wa Mei kwa sababu April watoto walikuwa wako likizo. Tukamaliza public participation katika mashule. Mheshimiwa Governor ametoa ahadi kwamba shule zote 408 zenye ziko katika Nyamira County zenye ziko na ECD centers kwamba school feeding program inaenda kuanza.
Okwana ase skuru yoboroso ya Sasat PG egotoka ewodi ya Busamaro nigo abana beskuru eyeiga baigwa amabere naboigo basimeka emete eskuru eyo neyende yasimekwa ase skuru ya Ibucha. Nero erolekane naende nyora abana banyora amabere ase promote dairy farming in Kenya. Naende basimeke emete eyigo promote climate change. Hinko reporter Gatembe kurwase bunge eyeiga ya West Mugirange gotoka imeye kaunti ya Nyamira Njefa Tigad Isemba. Abana bodaboda kurua asomuchio kirokali tukulia rero nigo barubikana askeri bakwe murunganiria ekira chi certificate chikwenanwa asense meyo nigo boigo batebire nga ogotaboro ronkoreo kumurubiri bwogwa kanebango nokubura kumutenerio ibarabe bagotumeka eligo ikirania ebirengeri byabo guchibosio boigo bamiririo gochorwa kwaye oyo mobwa ba board member ase municipality ya Keroka omanyire buna Dominic Babu ase batebire buna tibabe keranetiwe ase ogochorwa kwaye asegenti kyokorengana Babu niga tuguteirare nagoteba buno ogochorwa kwaye kubwatikana nerichiko unatukumanyigwa na Polycarp Okara igati yabana bodaboda abega kurwasoro gongorega rwa Masaba North niguriti kuri rero bakurokurubekana somuchirigo Keroka ase amagani ao ayo baganitanyara ko bakorera bwikirano kurubekana kurinde kwanyara ko bagoturubaniwa amona abanyanyimbo itukuria rero amanda mona nabe taunia goyamba ekarona ikororo nanyora nga agrivances inchirororo members babwate okwani goitokone na boniga the admin ye municipality na ba chairman ne manager and those leadership baikaranse tutwale dialogue na bana bodaboda because into the tokore obochori which stage chance pitch kirira affected the municipality tochore municipal chair oyogo to represent kulenganamo na barabuoni go bakwe murunganiria woteneri we municipality ya Keroka amone chabisi cha social ase okuboru bwasuku ochasaba gendi bechipigipigi yabaiga certificate choko register karo to register chi stage chito certificate chabere njiko kwa maigorari service ya social services chitu apply the chiatre ni renjanya go janga go iko irana se municipality osaine riuri rube omako irana ekiketare ngo kurukare ikonto tagete to ikaranze ne municipality toro se procedure to igwana na ki na kitokonyora certificate chi ikonto tari certificate chitu kwa metari aso wangu oigo nigo be murunganiro ko bawo wa Dominic Babu ase body municipality yendo kulenganamo na barabuo anda kige kugendera guturubania oboteneri nabo igono oburai wa bodaboda Dominic Babu ando cia sole kaba na bodaboda omorembe bakora emirimo yabo egere banyare ko baba kuenderera de kuna kobige kwaso kirase hakiuta gutiga bana bodaboda bitenenere na baro banyorera itisikiabo bakora magendo ngyo kubasikira mbakasi bakonyore ndagira yabo gaki kulinde umukito boko muri ya Dominic Babu yochora buno yomo wa aba board member be municipality ya Keroka nigo hatugutirare chinkuma buna nige bege tasekero yekeiga asarere nganiga be kwaiga kubwatakana moneli chiko ase ake etege okurubekana kulutukeriga ya lero. According to the constitution ya Masaba North imwanete koruo 2028 igo enyo mundu gatete kobekero gekyo there is channels mne katibego teba aba muraba konya kwana mananda manaba ne chikonman ngingo barogera chikonman they were not elected anywhere achama nimbanya kwenda babakere kura munangakeire kenenge yego kani wekaro wacholwe ni board member or sign kuru bonyagero wa boda boda you still kokonya bantu ba boda munabona iga in Masaba North ndo bwato munyagitari ore chairman ya boda ndo bwata abalimu bare chairman ya boda chena no Nyamira ngima so there is nowhere in the law boda got the kwari sign ulingana na Babu wego nigagendera ko bwagoteba buna nigo haba bwatemero buri emekero niyo kunyara ko babakwene kibuna matikunyara ko bakurambura sector ya boda kuri gasurungurega rwa Masaba North. And I want to urge the county government going forward through the leadership of His Excellency the Governor Amos Nyaribo bache ba identify all the stages wamanye stage keromo chairman ne certificate ya we want to have sanity in Nyamira County and generally in Nyanza region. Ginko reporteri gata sene kya wanchete kya gatembe
kurastinse chigachwa Keroka ime ye subcounty Masaba North county ya Nyamira inche wanguru kwa Polycarp Ukara. Biamono sana Polycarp Ukara asoro botiuru kurua Keroka toenda sensemo ya kitutu cha Chisau tasaba menyi benseme iyo bale no mogoko yenkubwatikana n'egetambukiro ky'omujumbo bo musike Anthony Kibagendi korosia epara yaba egwakirwe ryogi epare kuruanya ko ekyoge junction guika matongo nigaba menyi abo batebire buna bono mbale no mogoko ekiagera emirubiri yabo no bosombi mbuchikoba obwororo muri kwito dipo nasanya namange Hasegeka kyomutinyo yomo oerire nigaba menyikuru sebunge ya kitutu cha Chisau babete bakwemurungania goika gokora okurobekana igoro ye palembe ya kyoge kurwanya koe goika matongo engana bono ya mwirira omubunge Anthony Kibagendi guchaka okorosyo we paliywe litukulia lero alitango kwa mosige kongo nsongo omumenyi onyakoe wodi mnatunega sipatu tunega ture nyakoe ase pare koru Nyakoe Kyoge Junction ekogenda mpaka matongo pare for a long time yarabire nelibira linene singe ntutari gwetukabya singe ngiye mbure nyinge pare kabanganja asarika abana inchi abange baramikire abana bodaboda ba Kyoge stage paka bakora mandamano over the same ne pare aingembe taigwetuka leta na inche ngoro kufili sibiyaki ni gondo mamenyo Nyakoe ono twagoki umono ekero twarariro mweshimiwo ito abo gwiri atwa gotoroserie pare yiga abamenyi abwe nigo bagokira egetambukiro ekyo amwe mpike Bagendi atokonyire gotoroserie pare yato iwa bokong singenje mitare saligete etichete tere maje tari goeta ebara geko butoka taigende yonsi abeji pigibia ana baito bachandikire mono. Actually nashukuru omweshimiwa Anthony Kibagendi okoba kwenyoire pare yaberege koreta issues now and then. Lakini for the first time kuwa responded na ande from the indicator muna ya chakire kolemwa twarorire at least inko igoruere kobwa konye kobere muyabeire ngote konye bona muna wana kanyora karaga sinne to komigererani paka abantu bange to kongana muna ga mchengo nsa to kongana boya maroga babutambe muna nsa ali to kuyo monta nektar anyabona kera uchi gotoroserie pare iga goikatogo ke nonya ase biashara to guchi goba to gokora buya mono nonya na asa abangina mbare kera bare kuirunya gitari yani nonya no borito abokurwa lakini bone kera toroseire twagokire na batokwenda togokibuya gosebana abangina epare yeiga ngati yechipara chinene chiabeire chikurierwa chira kurwa samatuka maega asogubekwerami engana bono baboririe abarai kubwaterana elyo kwenekya nga samatuka lebosyo bakonyekire andrende muna bare marero iga batigera iga pamente na intu batorosirie ram etoro chikurchise amachinde chiramu chicheire intu tutabwatiramu ngaiga leye bija kabisa mne chipara chinde nane nto basa kongaindererwa mne myaka ende ngando chitobekirera yari konyarika nebe kwera nyoko bako beko amoro babekera ngya babeko amoro mune chupi osemne sukari bakonyerokere omogoko gweta limo okora nonyana bo mugakirishi korwa bisi yo mujumbe Walter Kiondi ngobana abaenekeria okoroisi wa wepareywe asekere ngokelike gwenerete so ntagete ko basabanga kurasa mujumbe to baba toereru igasi yegenderete iparanko remwere na grading yegenderete iga ta tugukura grading na ande mangana gravel imago chako moro mubekwe na ande tutagete ko bamacho sana singinje pare yara irege kake ibe ku moro muikiranite egere enyare gokonya bana inji asega kire gitambe sawa na gwatire kuripotere ketaseni kia ubwanje tekia getembe kuruiga asepara ya Kyoge Nyakoe Junction litera ni gonkoro kwa Dipon Asanya abamenyi ba nyosia yireme constituency ya Nyaribari chache bakurwa n'umuwakili Timoto umwando nigo bakirege turi kubwatekana ne mu contractor oyeturi bagariko rosia epara ekurwa Keroka gocha Kisi nigo bagote mu contract uyo nigo aho murete kogoto asense mogete yepara ekirikeirira abantu abange konyora chinguma asabande basiririo bugima
baruregeka kia matuko 14 gochia serikali enene kwene kingomo contracto yinkurusiare ekogoti yo asepara bare ya Kisikeroka igongo bori company ya Kenha njachete kwane hata magara batiare ngorane bakateba nkumbikira bali bakaleta magara batiane bakabekanse bakasa bajiri bukomi naba bakayira magara batiayo nane ndikedi yakabe engole bare mete itakiane twara tia tumanye serikali enene igere konya nese indi ne school njirangera abana bagutambuka bono nona abana bari kunyara kurigererero goro na mate asenyenje kurende batangetega ase tote no murigara tiga kogotonerere iga yare dire extend nyinga sana oyo bege tatu ajiro konya Rusia tukayunga bakore gasi bajire ndona korre kurusigwa bono iga egari ya monja gutega tuome yende sabu ne gonjo kaiga yende tero jinga gonjo kere ekaye tuoma yende ya tuomete abana be sukuru ga acha kukwira egari sukuru egutuomu tu asinge nyambaro je kandrate serikali yarute kweno ngari ya Kenya Urban Roads Authority onye de konyara tigate contract ya bete ko de Rusio onye de Rusio matuko tore narenga ikominane muna matuka ikominana ko kurere to so ato nona baba na ji kumaba abana ba umire Rusio be ko pararia benna ko jigoro wala sababu tani chigari chabo kokoteye litangani esiege to je so je poda mandu bodi sto sora gochi serikali karamoira abantu be contract ekore gas tiga contract ekore gas ya ekore buya Rusio bintu bya para ae saba begete ga ntugamba komba tipara abanye kubeke bintu byaboga ene gosoriembe egentekene ene gosoriembe sana kobeka goto para une babegete ga etokunyora nuisance nande of course ne cost obstruction was more jinga obstruction ere serious nana mangana mwakwana nchibono ngonya irande ndo wana ina ngonya imokinde inyira sabwende koiru ngori karatore kena rirobe na inu mate more entitled to be compensated osema toko ba matiko 14 ndo wana ina baru segenteka onye mbari ko rusioro tuende kotini mate miakeri akara serikali yako re bintu abantu bakira mutari ko boli maswali ngakirierete osebon bone gase ekatibe nyimo gwate right yoko bona ki yo question osebon na ndo bontu wangainire ntuma itase na botora ntu andamana asebono iga ntuma ya stogira mwancho murigeria yonsi konyonyora gwitira Getembe television ikiunga kiamo mugusito nyore semitandao yonsi kijamii TikTok, Facebook na boigo X amo na YouTube Getembe TV kwirana turi kiunga asigeka gitari Getambe. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba
nyumba ya Uhuru Complex imeyo muchuyigo Busongo iywera ngene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iywere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gotera chinko chinkureta elioki waitiro ne chingake gutumeka chinko chinyinga asumuriro omusinine boygo byaitiro ne chingake bono Alpha Rice Briquettes na lyuri chibuliao ase okorosia endagera na boygo gwata asibigori byonsi ni chiamate chonsi Alpha Rice na makara ao nigo arosirie ne teknolojia yekerero tabuatirioki no nyenerika agutumeka kemono nende akoira egeka kujya umuriro ene kebemberi digoridiae nerigiya amakaraega nigo agokeania kuna chukwimite yeito gose deforestation boigo obuyabono nobo ogokeania gokonyora kwindwali ya kansa Alpha Rice Briquettes na bogutumeka ase chioteri chinyakitari chinka chiskuru na boigo nabugusamba inyama tutarere asumu chubusungu na bagutwakere isimi ase namba 0111502030 Alpha Rice Briquettes naye twanchete. Abaonchereria nigo bagendete guchamo abunenchira yemo yokubeka ebirengereri by'abamu nakonyora chinchira kyokwegendereria ime ya Busongo ekiombe gya Kisii Market Achievers nigo bachangira gose nigo bachiramo na gutwara ekirengererio kyogokinya magima abo gwetera sogo sangereria kwebesa iyo barabe bagochia gutumeka eriogokinia ekiombe kyo muri kito dipo nasanya na ikirana na gutwareganirwa roboti lokubwatia Osemia guchesa bantu no komenyamo baigwanaine okuhinyora obomo ne chinguru nigo bona baonchoreria bachireamo elio banyare gochaka gonchoreria amagimabo asogosirana Achievers hoye moreno moko so lero etwacha to launch ekiombe officially itora sufanisi na netore no moko togo sama baisani bonspe bali bapanyara gotokonya batokonya because vision yitu tobwate igo chukuna kero muntu Nigo twachirega iga kuribyo gokonya koru asa abantu baminto atubwatesi erinde twimukerie kiombe kiyitu ya Achievers keimukere igo egera tokonya bali barense atari kwenya ase biashara abaonchoreria ba Kisii Market imeye county ya Kisii nigo bono babekaniramo asokubeka emiroberi emiya yogosirana twachake tera bandanga 50 wikera bona iga we have around 160 members active members engo koratore merry go round eyitoko na chipesa tokusangereria to 10 members ba week koratore tempo banking chipesa kitokuegachera tokuire bengi chiko tokonya asokonya kwana nasibi asokonya guchenjese biashara Oruabo ntubwate welfare ase kiombe kiyeto tokere ngambi ya mono ande mbia mono isenje twachiramo nande turochenga na turamo kwa chief turi ne mote kiombe kiyeto egotenga pamoja tuinwane so turamo nande nko inwana turi turochenga ntomegete difference ne biombe binde birechiro nande turi focus na turi determined nga tutainwana na kenye tunataka tutaipata Nonyerebo abaonchoreria banene kurwa somo chobosongo nigo babekirengane yega chinguru nkuru kwa Lumumba Patrick mfanyi biashara ege county ya Kisii andi na ringo muteneri ba ukolemero mese county ya Kisii njengo kwa na member yande member ya Achievers na bago changa na njengo changana every Monday go changa turi nchena unity group ye
kena roche their mission statement ande a solution yeito mnaba kusi tali ogokonya tali gukurusiko ogokonya kure akito gukwanekerekyo nigo baherera gati ya maroro ali babekire unenchire yemo yo guchikwirania koboko nonye guchia asebinyoro ona iga turigetie boremo bore what 7 million mtu abanyatu wa 3 million with family bank so tokaranga mbia to digiaba sani batokonye tokara kitu achieve our mission and then to what a mission yende either to dige ash irabega okoraki yego tokonya ya generate income to the group so that chinga kitina chikonya kogenda to a long term project yego chokonya baka bachukuru baito abantu bonsi nigo baboliwe ko abasubati chinguru kubwatekana nigo bali no mukyo monene nanjenda de kuba nabana aboro china the majority ani botate go chenchime chito usekenye support women ka abangina chingu economically and that's why because in believe it is chingu chabangina go chenchime chito kulinda abana baito kinanchemberete emember Ulipotere kitaseni kia ubwanjite kia gatembe kurega se kaunti ya Kisii eletera na igonkoro kwa Dipon Asanya Umugavana mukuru bwe kaunti ya Kisii Musike James Elvis Omaribongwae otumire ngora yaye guchia senka abairi n'abasani boyo kabeire umulendio yo mukuru Peter Nyakangi Osugo. Peter Osugo nigakorete mirimo nse y'oburayi bwaye Governor Ongwae buno musikali yoye nabo igoni gabe tugusiyo bugima bwaye tkurigoro magega yo kurwara asigika. Abagusimi into asemwabeta James Omaribongwae mugavana n'umukuru Kisii County ninde namayana manna senkoro yane kubwatekana no gusira kwa oyo kabeire omusikali yone Peter Nyakangi Osugo oyitu akorete nerega asingiya for 2 terms emyaka 12 governor of Kisii County ase emyaka 10 narenga abizi nyagozira Osugo nigo atenete koba ekerorerio ekiya ase etabia engiya ya undiscipline oboremu gose courage amona integrity gose oboene abasani baye nigo bare komuruka dadi ase familia ya nyagosira musani one umurugi oye abana baye bonsi eyamate yaye abasani baye bonsi gakipole sana esaba koriye gas bonsi ba Kisii County bakorete gas no musani one Osugo pole sana esaba anto bonsi banyansongo so abamusani one amo naba basbaito mwensi pole sana togo saba nyasaye abaremye ase chinga kiechi igachia ubukendu pole sana naende nyasaba sisini thank you na intwe una Getembe TV tuwatumira magomba itobono gochia asenkeyu yumo sigari mukuru mu Governor James Ongwae abamenyi bya bakiamunyinga ewodi ya Bukeira eyereme ya Bugirango North nigo barobekana elio kwamereria okwariganirwa gose okugarirwa gwepara y'oburemo eyo para asoboremo bw'abanyene ne serikali county ya Nyamira nigo bono batagete kumanya chinchere serikali county nabo igo omugambi gwenseme iyo batumegete elio kugareya epare iyo. Mara ya kwanza wakapiga mitaro peke yake, walipopanda juu kurudi sasa wakapatiwa wao instructions wang'oe fence. Nikafikia operator mmoja nikamuuliza sababu ya kung'oa fence na alikuwa ametuahidi barabara ikilimwa italimwa pande zote mbili, hawataenda kwa upande mmoja. Chief ndiye ako na kesi yetu, yeye ndiye alitoa instructions hadi mahali penye barabara itafika wafuate post za stima. Na hizo poles zilikuwa zimewekwa na watu wa stima walioweka, walisema ya kwamba post zingine zitakuwa ndani, zingine zitakuwa nje, ndio umeme, hizo waya za umeme zisishikane. Sasa kufikia hapo ndio sijajua sababu ya chief kuegemea side moja na kuacha side ya kwao. Na tunataka kuuliza kwa upesi na haraka sana, tuelezwe ni sehemu gani assistant chief
ako nayo katika development ya ward hii na haswa kutoka Nyamira County, kwa sababu hii barabara ni ya ward, na kwa sababu hiyo inatakikana mheshimiwa mwakilishi wa bunge hili la ward hii ambaye anaitwa Joel Ombongi, yeye ndiye anahitajika kufanya kitu inaitwa public participation, aite wananchi wote kutoka pale juu kwa dib mpaka mwisho mahali shule barabara inaishia kilomita 5. Awaambie hii barabara tunataka kuipanua kwa sababu ya kuleta maendeleo, lakini ni hatia na ni kinyume cha sheria chief kuchukua mamlaka mkononi na kupeana instructions to the county government officers ati yeye, wewe enda tengeneza barabara vile nimekuambia. We are asking the county commissioner and we are asking the area member of parliament, tunauliza mheshimiwa gavana wa Nyamira Nyaribo, tuelezwe kama hii barabara ilifanyiwa public participation, na kama walifanya public participation, chief kwa nini anasema ati barabara isongeshwe ifuate vigingi vya stima, na pili waje hii barabara itengenezwe? We are asking the area MCA akuje afanye public participation. Tunajua surveyor kazi yake ni kufanya mapping, na tuelezwe ni kwa nini, na we want the area assistant chief to be responsible and pay the damages. Pasibono omwancho muligerio roboti oruo korwa North Mugirango bokeira ndocenga nonkulingere bisero byekionga chinsa ibire kurende ndigereri cyujumbe cyeno mwandikira iga Peter Hayora agonte bienga the difference between resigning and stepping aside. Stepping aside is temporary, resigning is permanent. Yagonte bienga serikali nzonye maete wanatupima Joram Momanyi agotebanga ogo step aside basically igemine tinga nogo tigemere masege ka kwari baga obo tukiboga nderere nabo igo resigning no kuamua kubeke mesigo kando na gotebanga enough is enough. Ejinga tichi ujumbe chenu mbia mono sana soko chora Getembe TV kionga kia mugusi kubwaterana na baminto balitu ene kiringa kwanyorera mangana yasinjira ya bene chiripota cheito na boiga sensemeria technical yo minto artisan ngokwanira boigo Havil kariri amo no yo minto matundra asensemo ibimanyiriro no minto Wilson Makori nchenkuru kwa authentic Dennis Ourungo gotiga no bose mibumo wako choi nyambasura Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Man, ninjo Bagina ninjo. Aliondigereti ayo. Utaji kulina munte, ale karichi intoleranza aya. Tuma kulina. Aya tobwati gali okoyekora. No leru ndarundi yene tobwati. Aya tobwati ingiona kwebekaniria abantu bandi. Ngyo kubekanira abantu bandaye kaliye bya isaneka n'ibya obwate bike nabana ubaonya hako ne bintu bya hako ite isaneka nabi yona ko songola liko tujimona ngori akinera kale ayo tati kulina moteka kanyera chintoleranza olia aya nyambichu achikobombe nyongo kona mugubata bwati mwanora shenyo ngumugubota yi ngakikokoro shenyo nomaito mugubaye iyo tukulikia katukia kapi abantu bali muturi byoma bagatumire no bwate aya nyambichu utaji kolina mote aya kanyire cyato berensa tikabale bako nyara kolina balinde ayo utaji kolina mote nyambichu aya kali chinto beransa Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, ninjo Manana Man, ninjo Bagina ninjo.
Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi Proval net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile Provals alia au Oriental Elegantal Versatile Gross na boigo na Versatile Mat MRM niko babwate Lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo Web Design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uhuru na bwata amone kisimiki